Selamatsızlar. Osu videonun aslında aktif turalı videolar bar. Qarap çıkınızlar. Sizlerge kızık bolu mümkün. Erine özünüzde bir aktif tural soraqtan bolu. Jalpı ol videonun barlığın qarap çıkan jaqız. Tebebi. Jok, barlığın emes. Özünüzde gerekti videolar bolsa. Tak, bol şu Samsung menge. Samsung'de tak, uşir jazasızlar. Nastroyka vızıf deyip jazasızlar. Тек мен бұл Samsung енді Huawei, Oppo, iPhone да білмеймін ал. Бірден айтайын. iPhone мен ұстап былай айтқанда 4S-тен басқа ештеңе ұстап көрмеппін. 4S сонау 2010 жыл бұрынғы телефон ғой былай айтқанда. Сондықтан настройка вызовқа кіреміз. Настройки деп жазсаңыз да шығады. Негізі вызов деп мен тауып аласыз. Кіреміз. Осы жерге осы жаққа басамыз. Ыңғайсыз иә кішкене. Мен так артқа басайыншы. Настройка вызовтың өзіне бастым. Жарайды. Настройка так. Сіздерде қазір сигнал. Кешіріңіздер, дополнительные услуги дегенге басасыздар. Samsung-те бұл. Ал Huawei, Oppo болса ұқсас, себебі бәрі Android жүйесінде ғой. Отображение номера абонента деген бар. Үстіне басамыз. Менде скрит деп тұрады сіздерде. Әрине сіз енді осы проблемамен болып тұрсыз. Сіз показать дейсіздер, болды. Байқамай жасап алған боларсыздар.